Nuer Online Tech, Nuer Online Technology. Ya, gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɔ ba ruac kɛ kui̱ computer. Ya, ni tin kɔn dɔ̱ŋ go̱r jɛn ɔ, if you want to make money on YouTube, on Facebook, kɛ TikTok, but mainly we have to focus on YouTube. YouTube duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee lɛt thi̱n. Nɛy ti ŋuan kui̱c kɛn duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee ran lɛt kɛ jɛ, and I'm here to direct you duɔ̱p dan dee lɛt kɛ jɛ. YouTube cɛ cɛt kɛ channel ti ŋuan, okay? YouTube jɛn ɛ social media mi very important. Mi dɔ̱ŋ mi kɛn i̱ rɔɔd ŋa̱c jɔ duɔ̱p diɛn dee lɛt kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ ci dee ŋa̱c ɛn ɣöö it can work for you, 'cause jɛn latdɛ becɛ, latdɛ ci easy. Duɔ̱p dan ci easy kɛ jɛ jɛn ɛnɛ. Go̱ri bi yik ti kɛ knowledge about YouTube. Knowledge du mɛn dan in ti kɛ ji̱ gua̱a̱th mɛ, jɛn bi ji̱ kulɛ naŋɔ, bi YouTube bi kulɛ use. Mɛ nhiam bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö computer use ɛŋu, 'cause mi kɛn use computer kɛn kɔn ŋa̱c. Then dɔ̱ŋ dee bɛc kɛ ji̱ ma dee YouTube dee ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu lotdɛ mɔ. YouTube tëë kɛ requirement ni da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti dɔ̱ŋ dee ran dee focus thi̱n kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit first time kä ji̱ bi video bi jɛ jek. Right here, ben lat ma tɔt. YouTube jɛn mɛ nhiam mi go̱r kɛ ji̱ like 1,000 subscribers. Yeah, you hear that. 1,000 subscriber, okay? 1,000 subscriber mi ci kɛ jek, ba ti kɛ ni ɣöö ci nɔmɔ ci jek ala 1,000 subscriber mi lotdɛ nɛy ti ki̱th. Go̱r kɛ ji̱ nɛy ti ki̱th ci bi jek. So nɛy ti ki̱th ma mi ci kɛ jek ni that, jɛn ɣöö ci mi gɔaa ci luäŋ, you know. So 1,000 subscriber, very good. Mi ci kɛ jek kä ca mi gɔaa. So jek du kɛ 1,000 bɛ jɛ go̱r jɛn ɣöö bi video ni ti ŋuan bi kɛ upload. Bi lɛt kɛ video ni nɔmɔ kɛl. But video ni ci bi la̱t ni kɛ ba. Bi mɛn dan in ruac kɛ kui̱dɛ bi kɔn ŋa̱c wä mɛn diɛn. So nɛ mɛ kɛl. Go̱ri 1,000 subscriber kɛ bi YouTube bɛ ji̱ kulɛ nɔk. Mɛrɛ diɛn go̱ri 4,000. Than ti 4,000 la 4,000 watch hour. 4,000 watch hour kɛ than tin kɔn tin ba video ni ba kɛ guic kɛ jɛ. Mi go̱r ɔ deri lɛt kɛ kɛn pɛ da̱ŋ wärä ɔ diaal bi go̱r ɔ bi 4,000 watch hour bi kɛ dhil jek. So mi kɛn ikɛ jek kɛ ni thɛl wec kɛ jɛ. La bi jɛ luŋ kɛ dɔ̱ŋ deri mɛn dan dɔ̱ŋ deri la deri mal luäŋ kɛ lɛni ce̱tkɛ dɔ̱ŋ subscriber iku, mi kɛn ikɛ jek kɛ ni thɛl wec out. So derɛ bɛc mɛ. So jɛn mi dɔ̱ŋ dee raan derɛ kui̱c ni how bä move di kiɛ bä nhiam di kä jɛn nyiŋ technology tini. So bi ŋa̱c ni ti kɛ rɛw ti go̱r kɛ ji̱ 1,000 kɛnɛ 4,000 watch hour can thuɔk gua̱a̱th mɔ. Then mi ɛ ji̱n starter ti mi bi lat. Bi dhil tekɛ mi cɔal kɛ niche ala project mi bi use kiɛ mi bi lat. Project mɔ bɛ la project mi bi kuany ni ɛn bä lɛt kä ŋu. You know, bi project bi kuany. Project mi ci kuany yɔ, and then a jɛn bi kulɛ focus thin ɔ bi lɛt thin. Okay. So project mɔ bi la rɛn ŋu bä lat. You know, you have to choose one thing. Go̱rɔ deri on, okay? Ko very important kä ji̱. Ɛn mɛ kɛ very important ŋä ni di kɔkiɛn bä. You know, jɛn ta̱a̱ dan lɛ na kä jɛ. Mi go̱rɔ deri ŋa̱c ɛn ɔ ɛn bä ŋu lɛl, bä lɛt di, you know. Ti diaal ti go̱r jɛn ɔ deri an deri. So kɛ kui̱c mɔ, question du mi dɔ̱ŋ di ti rɔ dun wä. Project diɛn bä lɛl ɔ ni. So la ti kɛ project di ran kɛ lat. Ci project ruac kɔn thin ɛ. Ruacɛ kɛ kui̱ technology kɛn wä, di computer di jɛ use di, di YouTube di use di. So kä min di̱i̱t ni jɛ loŋ nɔ and use YouTube kä ŋu mi go̱r thin. So bi ŋa̱c ɛn you are here to make money kä YouTube. So deri yu deri kɛ lat, but yu ci bi lat baŋ mi kɛn kɔn ti kɛ project mi bi kula ti kɛ project mi deri lat. Dɔŋ di ji̱n ɛ comedian, di ji̱n ɛ gospel singer, di ji̱n ɛ secular musician, di ji̱n ɛ ram mi preacher, di ji̱n ɛ speaker ki motivational speaker mi diaal ruac, kɛnɛ diaal tɔk di ran kɛ lat. Di rɔ jakä ji̱n actor, ji̱n actress, you know, all those things tin kɔn deri luaŋ, you know, deri kɛ lat kɛ kɛn diaal kɔn lat kɛ deri wä kɛ lifestyle, di ji̱n teacher, whatever mi ci choose on, you know, deri use kä Facebook. Sorry, kä YouTube. Cɛ dee mi lat kɛ Facebook, but Facebook kɛ ɣöö cɛ lɛt cɛn yɛ bi encourage ni wä lar thin, but dee lar ni wä kua focus kä YouTube. Di nɛn ni wä nɛ kɔn diaal tëë kä Facebook along, of course, tëë kä Facebook. Dɔ̱ŋ mi jak kɔn diaal ku kɔn intimidate along bä ni wä dee kɔn lɛt kä Facebook. Kä Facebook ɔ cɛ na cɛ kɛ moc kɛ duɔr, you know. A cäŋ ci lɛt di, of course, di video lath tem kä Facebook, dee kui̱c 1,000 people, you know, in a minute. But after that, thilɛ mi bi gain. Really work is here on YouTube. So go̱o̱ri jɛn ɔ bi lɛt kä YouTube. Ko jɛn ɛ very important mi dee lat, okay? Dee inɛ mɔ dee focus du dee lat thin. Go̱o̱ri jɛn ɔ dee inɛ mɛ dee ran dee ŋa̱c kɛ duɔp ran dee lat kɛ jɛ. Okay, hold on. Okay. Tëë mi bä lar yɛ gua̱a̱th mɛni. Let's say YouTube cɛ rɛ kɛ mi dɔ̱ŋ mi ji̱ ram pur kaadu, pur kaadu la bi ji̱ sometime dɔ̱ŋ ci dee ma luäŋ kɛ pur la dɔ̱ŋ go̱r ni dee yɛn pur kɛɛl. Mi ci kaak ci jek, and then bi go̱r nɔ dee pur di, you know. After that mi ci jek, bi ŋuak, then bi generate bi kä woc, bi mi ci pur agua, and then bi na bi kä go̱r bi kɛ ni luäk kɛ pɔrɛ, and then after that, nɔ bi pith. Kä gaŋ de bi ku gaŋ a jɛn. Yɔ mi ci pith yɔ bi wac mi thilɛ nhial bi, and then mɛni mi yɔ mi ci kɛ dony. And then after that bi cua kɛrɛ ni kɛ jol kɛn wä bi kä gaŋ kɛ dit kɛn kɔkiɛn. Ɛnɔ mɛni mi mɔ cɛ ciɛk. So ciɛk dɛ go̱rɛ maintenance mi dit, ko ji̱n bi focus ko charge bi cam dit, charge bi cam let la bɛ la ka cam, you know, after 3 months, and then dɔŋ bi bɛl tɔ bi kɛ tekɛ ruath kɛ ba mi dhiɛn ba yɛ tuɔk mi dee kɛ cam. Jɛn ta̱a̱ dan tekɛ YouTube. YouTube go̱rɛ jɛn ɔ bi lɛt along. But ci bi lɛl ɔrɔ baŋ cause gua̱a̱t na thin bi ŋa̱c ɛn wä jani. You make sure that video mi ci lat bi share kä nɛy ti kɔn in ti kä online kä social media. Ko jɛn gua̱a̱t dan lat kɛ ŋuak lat kɛ thin. So go̱r kɔn advice mi ba thup kɛ ba kam na, you know, jɛn ta̱a̱ rɛ nɔnɔ duɔp dan bi na nhiam kɛ jɛ. Thilɛ wee dɔ̱diɛn. So dee jiök ɛn wä wiaa nhiam. Within this channel ti kɔn thinɛ, bi kɔn a liɛŋ kɛ ta̱a̱ dan dee ran dee ra computer dee ra jɛ use kɛ jɛ, ce̱tkɛ mi tin kɔn la kɔn kɛ aŋi̱. Bi kɔn te bä kɛ cɛn te bi kɔn kɛ liŋ te dee ran dee rɔɔdɛ nɔ kɛ lɛ kɛ jɛ. Okay. Banɛ min ji̱k bä kä ti kɔ̱kiɛn in bi, ci pär jɛ nɔ ji̱n bi channel bi support, bi subscribe, bi te man.